Oh, 17 Agustus, hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Yuk kita lihat yuk. Oke, kita lihat ya. Ada lagi apa yuk? Nih, jadi ada dua modul ya dari Keanu ini ya teman-teman ya, dari ARF. Oh iya nih, kita di depannya Darth Vader. Mama minta duit, mama minta duit. Aku mau pergi jalan-jalan sama nongkrong. Papa minta uang, papa minta uang. Udah tapak kicing masa kantongku kosong. Mama, papa, bagi-bagi duit dong. Anak muda masa kini kok kantongnya masih kosong. Malu sama teman-teman, udah kece, udah pede, kagak kosong. Waktu jalan aman renang. Teman-teman, kita Akhirnya ketemu Darth Vader dari Tunggal Jaya. Akhirnya ketemu Darth Vader dari Tunggal Jaya teman-teman tuh. Daftarnya apa Juk? Modulnya Yuk? udah ini tak. Ada D3, nih ada D3 ya. D3 modulnya sama, ada miniatur dari Darth Vader nih. Nah, oke, ini adalah review dari modulnya Darth Vader Tunggal Jaya. Halo. Nih, halo. Nih kita Yuki baru ketemu Darth Vader nih Om nih. Ini juga ada stiker. Seneng nggak Yuk? Stiker ya, nanti kita akan share stiker. Iya baru kesini Om ya. Semarang baru kesini Darth Vader nih. Buat teman-teman di Mania Semarang nih, kita ketemu Darth Vader di MAJT. Dari mana Om tujuannya Om tadi? Dari Cirebon langsung ke sini Cirebon langsung ke sini ya? Habis ke sini kemana Om nanti Om? ke Jembatan Kubro, Jumadil Kubro. Lanjut ke Malang, Oh Pemalang lagi. Malang. Oh Pemalang ya. Nah, jadi dari sini lanjut ke Jumadil Kubro. Ayo. Mega Holiday. Apa namanya? Rifan Baduy. Oh Baduy, Mega Holiday, Rifan depannya ya. Ada bis medium juga banyak ya. Di sebelahnya dari Alfayet. Aku suka kamu bukan apa yang kau punya. Aku cinta kamu bukan apa yang kau bawa. Kau mempesona. Ada muncul tren nih Baby Shark. Nah, kita baru ketemu juga nih Baby Shark ya. Ya, kita di belakangnya apa nih? Oh, ada Arisa Putri dengan julukannya Tiara Putri. Ya. Ini kita ketemu Satria Muda yang Adelan. Iya. Oke teman-teman, itu Yuki akan coba lihat dari modulnya Keanu ya tuh. Ya yuk kita lihat yuk. Oke, kita lihat ya teman-teman. Mau coba review dari modulnya Keanu nih. Nah, sana gak coba? Di sini ada modul DAF D3, D3 modul terus jadul. modul jadul nih. Ini D3 Pak mana ini? iPhone, ya. Ini Alziva yang V2 nih. Ada dua nih. Ada lagi apa yuk? Nih, jadi ada dua modul ya dari Keanu ini ya teman-teman ya, dari ARF deh. ARF. Oh iya Soalnya nih. semalam punyain Jegir Ini D3 sama yang Alziva ya. sama ARF. Ah, oke. Nah, ini Yuki, makasih. Tuh. Sini tadi dulu yuk konfirm nih. Itu gede banget apa? Iya, kelas 1. SD. Gimana? Senang bis ya? Emang kenal bisa apa aja? Apa aja yuk?
Terus seneng nggak ketemu? Sapri. Satria Muda. Ya. Apalagi? Itu Rahayu Bening. Ini rumahnya desanya Purbalingga loh, Bah, ini Yuki. Dekat Wabong lahirnya. Tapi Ya. Iya. Jadi Semarangnya Pedurungan. Jadi kita kalau kamu pulang kamu bisa main ke garasinya RMA yuk. Di Purwokerto ya, Be? Di Karanglewas. Oh, di Karanglewas. Oh ya, deket itu arahnya. Arah Jakarta sana ya, Karanglewas ya. Boleh main di sana. Tuh. Di sana ada tempat duduk istirahat. Nah, kapan-kapan kita main ke garasinya yuk ke di RMA nih. Mau nggak? Di Basurinya di Menara Teratai. Oh, Menara Teratai belum pernah kan? Iya, kapan-kapan kita main ini. Nanti tunggu basurinya ya pasti. Oh ya, keluarnya lewat mana, Mbak? Lewat sana atau lewat sini? Oh, sana ya, Tenggayam ya. Nah, kita akan tunggu nanti. Kapan nih? Ini ada kapten, tapi dari PO-nya mana nih? Dari Samudra Trans, kapten ya. Kira keren lewat. Asik nih. Ayo, lagi joget. Ini ada mata nih, tapi nggak ada basurinya. Ada tuan muda nih teman-teman nih. Tuan muda sama Pandora ya. Oh. Oh. Sama Pandora ya. Nyari bisnis spotnya di itu ya, depan Alfamidi nih. Nih Yuki sama Eriko. Jadi pada kita nanti dapat satu jalur, nggak dapat semuanya, kita nunggu di sini aja ya. Dapat semua nih keluar ke arah Gayam. Ngapain kamu Yuk? Lagi Om. Tuh. Apa Yuk tuh? Truk ice-nya ada Basuri Toa tuh. Nah. Asik lah ya walaupun toa ya. Sambil nunggu bis nih. Ini ada nunggu bis juga ya tuh. Rian, mantap. Rian JB5. Dari Vergitran. Oh, ada Angel Heart tuh, Angel Heart. Angel Heart. Angel Heart. Asik. Yo. Angel Heart, apa ya? Destroyer. Destroyer. Wey. Alfayet. Masih Prabasuri. Ini duet apa ya, duet maut nih. Duet maut Alfayet nih. Berisik seberisiknya pokoknya teman-teman ya. Terus ada Arkana Remat. Oke. Arkana Remat.
masih lanjut nih. Asik. Berjumpa pulang. Sayonara nih. Sampai kita berjumpa pulang. Buat apa susah? Susah. Tak ada gunanya. Buat apa? Ini duit mau tuh nggak selesai-selesai nih. Asik, ini lagu itu. Peyem. Kopi susu. Ada yang tahu lagu ini komen ya teman-teman yang tadi ya. Asik. Gak berisik, gak asik ketiga. Gak berisik. Ini gak asik. Ini base premium ya, tadi satu ada nih, tapi ini nggak ada. Ada Sumber Jaya. Dari Nur Sifa ya, Serdadu Mesir nih. Ini dari Tegal, rombongan Tegal nih. Ada TVD JB5 ya, TVD. Ini guys. Ini. Sinden Ratan. Marlina. Ini ada juga kupu-kupu ayu ya, yang Sauron. Mega Holiday. Ya. Base premium ya, JB5 nih. Woi, pecah. Ada Shakira Abetran. Nah, karena macet dia dinyalain nih pianonya. Pianonya nggak dinyalain. Ah, joget Bemo. Joget Bemo. Kesinan. Au. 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 Banyu Bening Kisinan. Ada Mentari Tran, Friendly. Aku pakai acara mau ke Plaza. Nah iya, hati-hati makanya. Sumber Jaya Tran ya. Sumber Jaya Tran lagi. Teman sudah menonton kita hunting dari MAJT dari ya. Asia. Dari
Oke teman-teman, thank you banget ya. Kayak udah selesai kita keseruan kali ini di acara di tanggal 4 Agustus ada acara Mujahadah Kubro se-Indonesia. Tapi pengajian serasa trip teman-teman, banyak basuri ya, artis bis juga, dia beberapa bis yang kita baru temuin di sini. Pokoknya thank you banget ya udah nonton video Yuki sampai selesai. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai ketemu di video Yuki selanjutnya teman-teman. Salam Busmania, nggak basuri nggak masalah. Oke.